Mejuah-juah perpulungen ni Tuhan, salam sehat man banta kerina, meriah ukurta banci kita jumpa mulihi arah perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Mari ras-ras kita pesikap ukurta sada jabu i bas kita mengketi PJJ-nta. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 185. Dibata Bapanta ringan i Surga, si njaga geluhta i pertibi e, ernalem man baNa i bas geluhta, ikutken kataNa suari berngi pe. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu Tuhan, i bas lias ateNdu si tetap ngarak-ngarak kami i bas kerina perdalanen geluh kami. KataNdu tetap membimbing kami, ngajari kami, gelah nggeluh kami bagi si ngena ate Tuhan, bage pe sentudu ras peraten teman kami manusia. Bapa, kataNdu e kap rusur si jadi cikepen kami i tengah-tengah perdalanen geluh kami. E maka, i bas kesempaten enda, enggo sikap kami kerina guna ngaloken kataNdu, ngerana Kam man kami Tuhan arah kemahenNdu, tambahi kepentaren man kami, i bas kami ngaloken kataNdu. KesahNdu si Badialah si ringan i tengah-tengah kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Mari sibuka pustakanta, kitab 1 Timotius 5 ayat 1 seh 8. Bagenda katana. Lagu langkah kalak Kristen. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam wat ukurna, bahan ia tempa-tempa bagi bapandu. Kalak si nguda bahanlah bagi agindu, diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu. Janah man diberu si nguda denga arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu si lanai ersima-sima. Tapi adi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah kempuna, anak ntah kempuna e lah lebe nehken tanggung jawabna man keluargana e. I bas si e ersemulih ia man orang tuana, bage pe man ninina. Sabap si enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu, si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate, aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda, gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna. Jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Bagenda me bahan perpulungen jabu-jabunta, tema si seh man banta perpulungen ni Tuhan, e me nggeluh meteh orat. Ngerana kita kerna budaya Karo, kerna etika nggeluh kalak Karo. Lit sada kuan-kuan ngatakenca, setinggi apapun jabatan, pendidikan, dan kuasa seseorang, jika dia tidak memiliki etika, maka semuanya itu menjadi nol. Arah kuan-kuan enda ndai ngataken makana ketika seseorang memiliki jabatan yang hebat, sekalipun dia memiliki jabatan yang hebat, kalau dia tidak memiliki etika, maka jabatenna e labo iperhitungken kalak. Memalukan. E maka nggeluh meteh orat enda perlu kal sipelajari. I bas bahan renungenta si buat i bas Kitab Timotius. Kitab Timotius e me surat pribadi, surat pengelayasi si ipeseh Paulus man Timotius selaku serayan ntah pe gembala si ngepkep perpulungen i Epesus. Bagi si teh kerina, Timotius nguda denga. Ia ngalaken erbage-bage dinamika i bas pelayanen. Ialakenna uga bengket ku bas perpulungen e ajaren-ajaren si papak. Bage pe erbage-bage persoalen-persoalen si ihadapi Timotius i bas ia ngepkep perpulungen enda. Janah tupung e Timotius nguda denga. Guna si enda me Paulus membimbing ia. Terlebih-lebih i bas pasal 5, bagian dari renungan kita, uga Paulus membimbing Timotius gelah ia ngasup ngepkep perpulungen e i bas erbage-bage lapisen jemaat, mulai dari si metua, bage pe si nguda denga, uga ia harus ngalaken kalak si enggo mbalu. Si enggo mbalu enggo ka ia metua, lanai lit sima-simana, bage pe mbalu ia nguda denga ras lit ka keluargana. Jadi i bas si enda, Paulus membimbing Timotius gelah Timotius tuhu-tuhu cerdas, bijaksana ia ngalaken kerina lapisen-lapisen masyarakat ntah pe jemaat si ielaina. Paulus ngatakenca makana i bas ngepkep perpulungen e harus ipertimbangken piga-piga faktor. Faktor si pertama e me faktor teologis. Selaku serayan, Timotius nguda denga, tapi kebenaren Kata Dibata e harus ipeseh. Man kalak si kugapa pe harus ia ipeseh. I bas nehken Berita Si Meriah e, banci saja kita menegur kesalahen. Enda pe harus ilakoken selaku gembala serayan. Faktor si peduaken, ibimbing Timotius gelah ngasup ia melihat faktor psikologi i bas ngawan perpulungen e, misalna kalak si enggo metua, uga psikologi kalak si enggo metua, dia butuh dihargai, dihormati. Bage pe psikologi kalak si nguda denga, diberu si nguda denga. Ia, diberu yang masih penuh gairah berhadapan dengan Timotius yang masih muda. Enda pe harus ibacana psikologi perempuan-perempuan muda. Ibacana psikologi kalak si enggo mbalu. Enda perlu iperdiateken Timotius. Janah perlu pe iperdiateken faktor sosio budaya. Sosial budaya i ja perpulungen e tading. Budaya si memang arus tuhu-tuhu mehamat man kerina lapisen manusia. Jadi endam si ipindo Paulus man Timotius, alu bage makana bijaksanalah kam ngalaken kerina perpulungen e. Harus kam meteh orat, beretika. Timotius harus melayani dengan penuh kasih, sebab panggilen selaku permakan e me ngepkep perpulungen e alu dem keleng ate, tetapi harus diingat mengerti konteks jemaat, mengerti uga kin etika orat nggeluh perpulungen. Ikataken Paulus man Timotius, makana secara etis Timotius harus memperlakukan orang tua selaku bapa, selaku nande. Timotius harus meteh makana guna menghadapi orang tua, ia harus beluh muat ukurna. Iidahna makana kalak si enggo metua e, tuan umurna asangken Timotius, e maka ia harus mehamat. Ola irawa-rawai. Bicara lit pe kesalahenna, persingetilah uga kin ia selaku bapa man si dilaki si enggo metua, selaku nande man si diberu si enggo metua. Ya, sebab tidak gampang ya. Timotius masih muda berhadapan dengan orang yang sudah tua. Enda memang harus lit etikana. E maka perlakukenlah ia selaku bapa, selaku nande. Tole pe ikataken Paulus man Timotius, uga harus berhadapan ras diberu si nguda denga. Sekalak diberu si nguda, biasana ia sangat agresif. Biasana ketika berhadapan perempuan muda dan Timotius yang masih muda, enda banci mpeturah persoalen. Labo ia ikesampingken. Selaku ngawan perpulungen, diberu-diberu si nguda enda ndai pe lit hakna guna ielai. Tapi bas ngelai enda, Timotius harus meteh uga kin orat nggeluh berhadapen ras diberu si nguda denga. Perlakuken ia selaku turang. Selaku turang, ia ngasup njagai kiniulin turangna. Bage pe man diberu-diberu si enggo mbalu. Diberu-diberu si enggo mbalu si la lit sima-simana, ia harus ikelengi, iasuhi gereja. Diberu-diberu si enggo mbalu si la lit sima-simana, ia arus ihamati. Ola erdandanken la lit sima-simana la idiate, tapi ia harus ihormati ras iasuhi gereja. Janah lit ka nge diberu si enggo mbalu, lit denga anakna ntah kempuna, e maka iajari me anak ras kempuna enda ndai, guna ertanggung jawab man diberu, nande ntah ninina si enggo mbalu enda ndai. Adina lit denga keluargana, la mesti jadi tanggungen i bas tengah-tengah gereja. Diberu si enggo mbalu si la lit sima-simana enda ndai, babalah ia tetap erpengarapen man Dibata. Janah diberu si enggo mbalu, si lit denga keluargana, ras nguda denga ka ia, diberu si bage pe harus ia nggeluh. Nggeluh alu mehuli. La ia mpesenangken dirina sendiri. Ia, sebab adina diberu si enggo mbalu mpesenangken dirina saja ia, aminna pe ia nggeluh, e seri enggo ras mate. Enda me bimbingen-bimbingen si ibereken Paulus man Timotius, gelah ia tuhu-tuhu ngasup ncidahken orat nggeluh si mehuli, aminna pe ia harus ngepkep erbage-bage lapisen perpulungen. Jadi, tuntutan yang sangat bijaksana. Tujunna enda kerina e me gelah mehuli, gelah ratur. Kai si lakoken Timotius la jadi batu sandungen, tapi membawa kebaikan. E makana memang i bas encibalken diri e, betul-betul kita harus mengerti uga kin layakna etika hidup manusia, ntah pe kalak si erkiniteken. Uga kin arusna orat nggeluh selaku kalak Kristen nggeluh i tengah-tengah perpulungen. Kalak GBKP kita sebagai ngawan perpulungen GBKP, kita nggeluh rikutken uga kin orat nggeluh kalak Kristen, ras uga kin orat nggeluh kalak Karo. Sebab kita GBKP nggeluh i tengah-tengah konteks Karo. Kegeluhen kalak Karo enggo me enda iaturken alu mehuli. Nini-nininta ndube enggo me isikapkenna uga kin kita harus nggeluh selaku kalak Karo. Uga kin orat nggeluhta selaku kalak Karo. Sebagai contoh, enggo sikap kal nininta ndube erbahan filosofi, mehamat erkalimbubu. Ia, uga kita berhadapan secara pribadi, uga kita harusna berhadapan ras kalimbubunta. Mehamat. Bage pe filosofi ersenina, medes ersenina. Medes ersenina enda encidahken memang uga kita tuhu-tuhu terbuka, siangkan ersenina. Gelahna ola kita sitogengen ukur ersenina. Enda enggo iaturken i bas budaya Karo. Bage pe selaku kita kalak Karo, kita harus metami man anak beru. Metami, melias man anak beru, sebab siangka maka anak beru me si natang-natang kita i bas kerina perdalanen kegeluhenta. Kai lit dahin-dahin, enggo anak berunta si natang-natang kita. E makana kita harus metami man anak beru. Jadi enda siidah uga norma-norma kalak Karo. Memang betul-betul diikat dengan kebaikan-kebaikan. Guna kiniraturen kegeluhenta selaku kalak Karo, kita pe enggo iwarisken nini-nininta, uga kita nggeluh beretika, etika keseharian. Ia lit ikataken i je, makana selaku kalak Karo, kita harus meteh uga kin biak geluhta. Selaku kalak Karo, kita enggo iajari lit etika hidup kita setiap hari. Gerak tubuh kita, sikap, tindaken kita setep-tep wari enggo iaturken alu mehuli. Ia, adina ngerana kita, ola sumbang pengerananta. Pengerana si banci encedai pusuh kalak. Adina kundul kita, nen gelahna perkundulta la sumbang. I bas perkundul enda kita harus mehamat, muncayang nina. I bas kita kundul pe siperdiateken ise temanta kundul, ola kita kundul ras si mehangkenta. Bage pe adina natap jelma kalak si deban kita, perdiateken gelah ola sumbang pengenehenta. Ula kari sebagian-bagian tertentu ka ngenca sitatap kalak si deban, si erbahanca mela iakapna. Bage pe, adina man kita, perdiateken gelahna ola sumbang perpanta. Uga kin sumbang perpan, galang kulcapte sangana man. Ia, entahna pe sangana ntawes iakap mane, lanai sieteh tumburen, kalak si deban pe lanai siukurken. E ikataken sumbang perpan. Adina erdalan pe kita, perdiateken gelahna ola sumbang perdalanta. Ula kari si mehangketa pe situmbur erdandanken la siperdiateken perdalanta. Adina kita erukur pe, enda pe perlu metenget, gelahna perukurenta pe la sumbang. I bas kita rukur, siinget kalak si deban. Siergai kalak si deban i bas perukurenta, sihamati, rukur kita alu mehuli kerna kalak si deban. Bicara lawes pe kita ku Tapin, e konteks kalak Karo si adi i ja ridi ia ku Tapin. Ola kal sumbang peridita. Ia, gua kin kalak sumbang peridina, itehna inganna. Ia, lit Tapin man si dilaki, lit Tapin man si diberu, ula salah masuk. Bahkan adina mberenda erboah, "Boah," nina. Adina lit ngaloi, e berarti enggo sieteh ise si bas e. Jadi bagenda me ia, I bas kerina pergeraken kalak Karo, termasuk pe adina medem. Labo asal pedemken saja, sebab lit kang sumbang perpedem. Adina je turang kuta medem, la ka kita banci medem deheren e. Entahna labo ka kita banci bengket ku bas kamar mamina, misalna sekalak dilaki bengket ku kamar mamina. Entah sekalak diberu bengket ku kamar bengkilana, medem ia i je. Enda sumbang perpedem. Jadi bagenda me nini-nininta ndube enggo ngaturken orat nggeluh, gelah kerina kita meteh uga kin arusna orat nggeluh. Sebab kalak si la ngangkai uga arusna orat nggeluh, kalak si bage akan menimbulkan persoalan-persoalan i bas geluh bermasyarakat. Bage pe kita i bas paksa enda, selaku kalak Kristen, selaku kalak GBKP, kita hidup menurut etika Kristen. Kita hidup menurut etika Karo. Uga kin orat nggeluh kalak Karo, alu bage perpulungen ni Tuhan, geluhta enda la jadi bantu-antuken man kalak. Arah kita mediate kerna orat nggeluh. Alu bage, malem ate kalak natap-natap kita, meriah iakap kalak ras kita. I bas pergaulenta pe, adina lit pengangkanta meteh orat nggeluh kita, kalak si deban pe meriah iakapna bergaul ras kita. La lit nari si man pandangen i bas kita. Jadi, alu bage memang tuhu-tuhu kita harus meteh uga kin orat nggeluh selaku kalak Karo. Mungkin i bas zaman modern enda, megati kal orat nggeluh enda enggo terkikis. Situhuna, mungkin saja situasinta lanai bagi si marenda kal. Tetapi makna ataupun pesan enda ndai masih tetap relevan. Banci saja ninta, konteks si adi lanai seri ras genduari. Caranta pe lanai seri i bas orang-orang tuanta si adi ras si genduari. Misalna i bas ridi lah ninta, i bas man ninta. Mungkin saja enggo me enda melala perubahan-perubahan. Tetapi pesan moral, pesan etik si enggo iwarisken nini-nininta ndube, ini masih tetap relevan. Maknana e me, uga gelah kita saling menghormati, menghamati sada ras si debanna. Uga gelahna nggeluhta harmonis. I bas perdalan geluhta la lit si man pandangen. Bage pe arah caranta nggeluh, idah keteraturen ras gelar Tuhan pe ipermuliaken. E maka terus, mari kita nggeluh rikutken orat nggeluh kalak Karo. Adina i bas ngerana pe erkesehen kita, mon-mon anak-anakta enda lanai erkesehen. Kerina jelma pak nina, kerina diberu di nina, ntah mamina pe ndai, ntah ninina pe ndai, ntah turangna ndai, asal enggo erjabu di nina, adina diberu. Jadi, arah enda pe sicidahken uga kin norma-norma etika orat nggeluh i bas kalak Karo. Jadi, kalak Karo enda termasuk kalak si murni kal. Ndu detail kal ndai ikatakenna. I bas kerina gerakta pe iatur, e makana murni. Murni kal kegeluhen kalak Karo. Iya, biasana kalak si murni e tarap geluhna mehuli. Jadi, adina sinen enda ndai, memang kita itegu-tegu arah orat nggeluh enda ndai, nggeluh alu murni, mehuli, ngena ate kalak, ngena ate Dibata. Bagenda me bahan PJJ-nta sekalenda. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami, Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. KataNdu si mabai kami, gelah kami ngantusi uga kin orat nggeluh selaku kalak Kristen, orat nggeluh selaku kalak Karo. Suanken kataNdu e man kami, Tuhan, ertambah-tambah pengertin kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Mari sipepulung persembahen pengataken bujurta. I bas kita pepulung persembahenta, rende kita nomor 296. bandu Yesus Tuhanku, kuendesken geluhku. Geluh si keleng-kelengen, nggit si sampat-sampaten. Erbuah kata ni suan, pas kita anak Tuhan. Erbuah kata ni suan, pas kita anak Tuhan. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man bandu, Tuhan, i bas kami ngejapken kai si lit i bas kami rehna i bas Tuhan nari. Ertoto kami, gelah kerina ngawan perpulungenndu i japa pe ringan. Kami ngasup nggeluh rikutken orat geluh kami selaku kalak Karo. Muri kami i bas ndalani kegeluhen. Bage pe gerejandu tetap ngasup menggali, melestariken, ras mpelimbarui budaya si lit i bas kalak Karo. GBKP me perkakasndu guna melestariken budaya Karo. Bage pe Tuhan, kerina lembaga-lembaga sosial i bas kalak Karo, pakendu gelah kami bekerja sama melestariken budaya kami. Geluh kami kerina perpulungenndu i japa pe kami ringan. Kawalindu kami, Tuhan, gelah kami nggeluh i bas kinijuah-juahen. Ras pe Tuhan, kami ngasup alu dem kepentaren njagai kesehaten kami. O Bapa, tangkas kap ietehndu, i bas keluarga-keluarga kami enda pe, lit nge enda perbeben-perbeben, lit pengharapen-pengharapen kami, iendesken kami man Tuhan, baik anak kami i bas kerina persekolahenna ras cita-citana, Tuhan si masu-masusa. I bas kerina pendahin-pendahin kami, Tuhan si masu-masusa, gelah cukup kebutuhen geluh kami arah pendahin kami. Bage pe Tuhan, tambah-tambahindu rusur, gegeh kiniteken pengharapen kami man Tuhan. Dengkehkenndu pertoton kami, i bas gelar Yesus Kristus si enggo ngajari kami ertoto, ras-ras kita melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta minggu si reh. Tuhan si masu-masu kita.